Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no ces wb tuaj de txiv kev na, txiv kev ces nws zoo no na, nws ntau thiab ntxim qab heev li os. Txiv kev ces liab vog li qhov nej pom li no xwb na, txiv kev ntau heev os, liab vog li no xwb os. Es nej caum caum nrog wb pais de noj thiab os. Ntawm no ces nws yog cov txiv kev nkawd piav na, ntxim qab tshaj plaws li no cov phooj ywg na. Cov txiv kev no ces peb Hmoob ces peb hu ua txiv kev ncuav piav no na, txi ntau ntau li no na. Tuaj de tej kawg es pais noj xwb na. Txiv kev txi ntau tshaj plaws li ces hnub no kuv tus niam hluas kho siab wb tuaj de cov txiv kev no na. Ntxim qab tshaj plaws li na. Tej co loj loj zoo nkauj no xwb. Yog hais tias yus de tas ib kawg los yeej tsis tas qhov twg li no. Txiv kev nyob toj siab na. Zoo nkauj npaum li no na. Ntau tshaj plaws li na, no ces kho siab de na. Kho siab de tau ntau tshaj plaws li na. Cov loj txiab qab li no xwb na. Ces yuav de coj rau hauv lub kawm no. De rau hauv lub kawm no na. Ces kho siab de tau lub zoo nkauj tiag tiag no na. Txais xwb txais puas laib na, txais rau nej saib na. Zoo nkauj npaum no na. Tus noob de na, tus noob de ces kuv nyob hauv no thaij rau nej saib. De cov kua loj loj es pais tsev, cov loj es pais tsev na. Zoo nkauj tshaj plaws, ntxim qab tshaj plaws li na. Ces ntxim qab npaum no na, cov txiv kev kho siab de no. Tej co loj loj zoo nkauj heev nws thiaj nce tuaj de cov siab siab saum no no. Nws muab tau ib qho los kuv noj. Ntxim qab tiag tiag li os, liab ploog li no xwb na. Ntxim qab heev li na. Kub siab de txiv kev tshaj plaws li na. Kheev hnav qub thiaj tau hnav tub li os cov laus hais. Cov laus, cov laus ib yam tej laus no tias kheev hnav qub ces tau hnav tub no. Nim no yus tus tub zoo hnav. Ne, koj li pab mas muab khaws, khaws cov uas yus de xwb, khaws cov zoo nkauj es pais tsev na. Cov uas tsis tshua zoo nkauj ces tsis ev na, rau qhov tias ev ub no ntau thiab ces tsam tsis laib ntau. Zoo siab thiab ua tsaug ib tsoom phooj ywg tseem caum saib wb de txiv kev na.